Amăng anăn Adai Ama hăng Ană hăng Jua Adai. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Matthêô pô mơyang. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing juăt tui Ñu tui anai: Kơyua dah hiư̆m jing dŭm hrơi lơm rơnŭk Nôê, lơm Pô Ană Mơnuih rai tui anŭn mơ̆n. Kar dŭm hrơi hlâo kơ ia lip, arăng hăng kơ dŏ mơñum ƀơ̆ng, hăng kơ dŏ rơkơi dŏ bơnai, truh pơ hrơi Nôê mŭt amăng kŏng ban. Hăng arăng ƀu thâo hơget hơget ôh, tơl truh ia lip pơđung hĭ abih. Lơm Pô Ană Mơnuih rai tui anŭn mơ̆n. Lơm anŭn dua čô rơkơi dŏ pơ hmua, arăng amra mă hĭ sa čô, lui sa čô. Bơnai dua čô tul tơpŭng ƀơi rơh sung, arăng amra mă hĭ sa čô, lui sa čô. Hơnŭn gih dŏ krŏng bĕ, kơyua dah gih ƀu thâo hrơi hơget Khua gih rai. Krăn bĕ tơlơi anai: Tơdah pô sang thâo hơbĭn pô klĕ dŏp rai mơ̆t mlam, sĭt ñu dŏ krŏng, ƀu brơi ôh arăng khuer sang ñu. Gih tui anŭn mơ̆n, pơprăp rơmet bĕ kơyua dah Pô Ană Mơnuih amra rai lơm mông gih ƀu ang rơmang ôh. Anŭn hiăp Khua Adai biă.